Hani busharok Nukhungrogno ni simi bolong huk haba bai kedalja huk haba khlaichaja jora bai baksa kwbangma borok tongthai hukthai chathai sheka hanpano tabo bo ksam jorani tongthai hukthai no yakri maya khon tabo bo chamurtane bagai bolong phulongo thango phia bolongo chamurtunan thangai bolongni borok rok bai kedaljak tongo hnai koya kok chongwi jora thugin romjakmani patimo tripura hasibo nujagini tongo Dolai hangko Ganganagar adi blok bai khobjak 19 mile Krishna kamiwo tongnai lokorok beleno tong kesep khe tongui ma tonglai kha aba hajora ose thangna chibri salmari phasalo ereng boloni borok chongui police bai kamiwo habui nokni bungkhlai romitlang thangjak bai kha khorok breti prasa shiklaro police bai romitlang jangnai nukhuni borok rokno singi sawi manka nogorang pusa krei sara nungnani krni bai bolong bakhogui samongma naitugo chamongma rutugo abuse police rok borok hemero bai gdaljak tongo hne koya kok chongui romitlang thangka bihik busa buma phasong sawosi manya asop romitlang jangmani yang nukhungo tabuk chamung numuni bial akalaja kaka koko nglaja kepalni birman kongno sawi khnarika kokthumni bisingo kamini bukhoksong yagulo tamong khalo khai abude abuno tinang thangke angbu mai no bu kreja tha chau tung jami bungbu kam khini bai khai jam mo habono ro jam se arom thangmono ke chule kreja ba kam khi ma chau bare to bu kam khi char jana ha bungno abono lo doni phai mai yake bo chini raja dol bungsa khiye la sajaye angno santi ko ang khai ja ha abono ta ke lung bro ba na kho it nang thang ja ha ma che ma ni ya chung tung jam no se a sik ke ko ang no khi na ale bro abo sa tung ja wo sa khu thang ka ja ko sti so se bom ba no song phe no pa lo nei bung no pa lo ja wo ale pa lo ma ya ang ba ba ja ma ya ba tung ja ma ya su yak sa ja me ke tha bo kroi bung po anh pha sai mo kroi ta khu po kroi ale anh nhìn sai bục rồi anh nhìn chuyện bục rồi ăn bục rồi anh phong mam thằng rồi ra nó hả nên xin ra đi ra xí rồi à bông tôm mi ăn sao là do cái gì vậy kìa chúng bây cái thường tôm chuyện này anh lấy tiền khủng là ra mấy nhà đang khủng rồi anh chan sẽ mất tiền tôi cái bây cái tiền khủng là ra mình ăn anh lấy salad bột chế cả mua bài chế mất tu à cả mua cả chế mất tu lấy trang cho là tiền mà lấy mày mất chế bố cha bây giờ cả mà thật bố nhà kia chụp chụp này mà thầm mà dễ chuỗi vậy cô lúc sau bây giờ buộc bây giờ ta chẳng luôn thế police nó đâu buka dạ tôi cắt tôi chả mấy giờ kêu tôi bao giờ đấy anh sao là cái anh lúc sau cái amo anh lưu chụp vậy anh chả ra vô cái bữa tôi thì dần tham gia vô anh ra có kho bác đi bảo chặt đi mà bài chân cho mấy à bây giờ tham gia mà cả lại mà tôi giàu chụp lệ à chị cái bị bồi khi mang nó nên bung lết mà anh để mono rong nhạc wo anh sao là cái bị ròn đó anh chạy cái bị curam thì bây giờ brang kia brang xe anh phi tông nó sẽ blong bro ba nào mình blong bro nó mấy giờ brang sao là nó sẽ blong bro kia brang và khi nào nó đang sao là blong bro khi nào mà brang lấy mai để mai blong bro nó lại chú lấy bút thái khơi nhảy kia mà không mà tì đi nô chú lấy kỳ môn cà rô xe mà tụng giáo brang lấy bút kia prai lấy ban chế ya brang lấy mai kia prai lấy khơi mà xe chú lấy kỳ mà tụng hồ bài xe chú lấy arom cha thi ba re long thang thi ba re chú lấy kỳ xe khơi hà mà tụng bố nó sẽ blong bro khi nào mình kia ba am sam khát gì đây anh ta cái sẽ sừng khana mà này nó neo khami phải ở này lục rồi cái khóc khóc mà này giờ khóc rồi cái thằng này sao rồi tama sama sile be ko garing chogu para kai ba ching kau ho chung ha ba thang bu be ha ba thang lo khai phuk pe ma phayo sa se ma hai ma ma la ya thung la ma ya kheng thang ho asta blung thang kai ba chi si kau brang le a ke kau bung ho para ko bo bai mo kru ha u jang mo kru ha ke kau ke nok kha kau ning ke cha ro ke ki pa yo sa pom sa thung pai la ma ya ho nok kha chok bu tung ma ya blung se tung ja wang bu tha chau ye mo thung na ye ma tu ja ho pha phia nai mai phi cha phia nai mai phi ke chả đây vậy phá đây vậy mày ra kia sát để không ra nữa gì à bông tổng mà này bắt lấy cầu bùng phim bơ mang phim khiu chúng nó lấy bả lấy mảng chung bay mi anh đi vào mày để mà sẽ khana mà sao ya ta bữa này phải mày nào tha châu phải ra mi ta sao phải
nomo je tini nono nang tabu khar busuni nago samai Cuma sabri kau. masa bri kabo nono mo samu nomo rohna hingkai au UTF motha bai halok krengjak bro ni kaijak mani sal ni bai prai 13 bosor ha do bo busa khe bro ni sala mahatong bini pho 11 bar moha bo asai mo sal bosor bisi bro tini hai kathar dino bo kailei bro ni kaili bari je 13 bosor ma bai busala ni 11 bosor asai mani badeng mani bukhak tuye masaya mananya tipra sarokno sasa suba uskabro bo borokno bo ang sang jati ni mothabo samung khene no ro thangye dukhak deini bungni dagi bungbai ang ro ni thaye ma supai haska nanu tabo bo hai bungno kok rok saina musung jehotu tabu to ni bo sabo romjak bo hai kok rok sana musung tong tho hade bo mani khne ro maya no kha Khắc sang le trang apa? Kwrwi mana di pek jamba khắc trang ra. Bang salah. Dia lekai tu mau putih kuk lada maya. Bocik di pramuk tha. Dia cubai na cubai na rau no. Sana kuk mikir saja uang le. tipra ma tha hangkai agi bo nini sarai baire bo tongpru tui phaimani Baire tu kuk tui nei bo brang no. kasai tongpru maharaja tui phaima Brang tui jam no. Ang le tui kuk lai maya. Ang le ang cagran si Kwrwi ang si tui thang tung jam. tabu nang mai sema se hangkai nini sarai na nang bo ba hage nini kut kasari ni top nai Ang ba beke ki mai ni ma pho Kwrwi ang ba. Ang cagran si ma cek ke ang im sanong si cari mai yang tong min ke ba. Beke ang salang tui kuk lai mai ang. Ang le si daya bo. Ma pho si daya. Kwrwi ang si cagran ma cagran ang maya. mami nong kamiot mangi jalangi mane hu khaimiat mangi subani jala nro hu kha khaime umi Dia saram bo ye. Jole blong se ha maya. Blong ha ke thang se kau phruye wo. Mongolbar ni barta somoy juno thang kau phruye wo. Nge sare phom na ye tong maya. Na han ke na bro thang mi. Na ma ke phai mi ye sungo juno. TSR police ro Dia sar police ro na juna ke sung sawo. Nge jung mane po chak tor ke phai ba bok ma ho phai mi ye sungo. hu kha ni bot mai tin thak ta Moi thung thai thung tei phai ma no. Nge na le buk tei ni phai mi. Na le ma ke phai mi ye sungo jung moi thung lai cha ne pho se jole to ne che to ke hu tang thang pho we silo hor phong wo we silo na pho thang wo. Ju ke le Sajal phai pe me ya. Abo ke mo no na ma ke to mi dai di phai yang mi ye hi na ko. bo silai be ko male bo tari go ko Slai be ko mo ke 11 tari Mongolbar ni 12 tao somoy re o ko bra. raun ka bisare ko khabro Bra bo rawan ko mo ke bang na mana ko ha chunga hoti ke ru ma ya na ka bro ke. Bang mana ka hui ha. Cái này bút chào nụ cái xếp vào át sẽ cả này bro cầu này xí cái này bút chào cái chung khé tì mấy à chung bro tung phải xé bro vậy nội à khé bro lép sẽ cầu phun thầu gari bu sarno kha hor haro le di aba ha gari na sawi ro di aba ha bari jamma cái này rồi lên somor lên so lên nụ à sila ro basini mane gana ro ko biri cái mấy chỉ rồi thang khé thang sau à thang ye cầu nát ma ton kostong ton ngo kamiwo cái ở trong sala bule blong hak thuo aro cái bố chỉ ni mày học lấy bay mẹ khổ abo học lấy bay mẹ mà nó cái này các khẩu ye mày năng nó sau hụi cái này lệch giảm abo ba yan chỉ rồi các khẩu ye sau không nơi không tan tới sau hả nào cái cái oro je TSR kem nomne o para ba busik sal dia sarkem deh parak sama aja siapa lah o buskanggo ke sekolah tong bro sekolah to ni bungat mafi ani mungkin sama re ni klan bungla ani klan mungkin torjorai tipra oro mo kami ni bunga tamo Krishna joy kami nonne blog le gonga nagorbe nro tabu bai wai busu go bahai kai satok jak pitu jak tong bro bai abo kheng mole tao khonong to hoje ni age ole o purbe ole o tao aja bon kheng yakho mane kasaro hamui to ha kasaro le ham to ha tabu trewa ha satok pitu kheng no khe pheu chi a tao bagani ni basaina ramai langka pulis sakono da sarana tamna mutai muhinda saitlang angkunu sia sainaya puila boro ramai thanga
Ada bazar ni Romjaknai thango. Bazar khamani Romjaknai. Bazar phaimani sukubari hati phane Romjaknai thango. Ang to kun sia ang nogo. Nini bosani bungkha. Dorinje. Dorinje tamo. Dorinje Tripura. Nini kha. Anta brojago Tripura. Mo mondir je nang tabu ko nini kolo mo mondir tam dog mo. Nang bo tam khaini ngoro. Tam khaini ngoro. Ya, al ma tong kita. Ang bekrajin aro. Oni nakrajin ngoro nang ma tam. Serai mang thangkang gang sajung tam ni ba. Gorma tong kita. Nini bungkha. Brojago Tripura. Nini kami khai. Apa samu. Samano. Absik birman bialni kogno khnawe jora thugunno luko hamkani samung tangna UTF mothani tang phangkara Sajal Debbarma marriage anniversary tei bisasala okrani asaima salno hohom dodom khlai kabang rang sabai palaya kare o rang baino romit rang jangnai khungtam nukhungo talchani chamung numung Chubakha srang jati koktoma chelani reporter Sajal Debbarma ni yaktei koktoma thumnai kamiwo thangai chaitogu shingmani yagulo shawin mankha o kamini kabangma jungjal kongno kebaba sawo jora jora wo sikri chokra khlai phayo kebaba sawo jora jora wo ereng no tong tuinoi silai kok phayo hani be o kamiwo tongnai ro belena jungjal ni kok belen tong kesene kok sawi khna reka kok thumni bisingtei baittu Lamsago srangchadi TV channel naitanai khapangni takoktai bukuk sno srangchadi TV channel ne bekhakti tini phai sukaimani o jagao o thai hingkai Ganganagar RD block by khobjak oro 19 mile thai hinjago thai ni nikuma yakaba sinimu tini srangchadi TV channel ne bekhakti o jaga phai sukaimani kok nono khaksang tai khapangni hamjakma yapri chibaini bisingti जों tini o jagao kaisa o jagao thangnai 14 tarik ni salo je Kwrwi police ekaba hastini naima thangrok bai je tibrasa 2 bosrni Kwrwi borok rongbai alongo dajakmani abono kitingai tini srangchadi TV channel o jagao phai sapajak aboni logibo obobo जों lukurone buskango kaisa kok tuwi pha phaijak braina khatong thumani ko जों nugui mankha Romjaknai Kwrwi ni nikuma bungor जों oro borokni tharina nahal lainai saiman lainai tabuk ani ukologni jemo mangklina nugui mankha o gairing je nok o jagao sai tinge 70 bosor obhai boyaskor khoroksa Romjaknai ni bupha botabu nogo oroni Romjaknai rongni je guardian yakaba buma bupha kebo randini busa kebo nukhungo samung humung khai sari torinai borok obhai borok romjago haini bagai borok romjakmani yagulo borokni family yakaba nukhung belna solimaya obono srangchadi TV channel ni mangklibo nukma bai tini khaganang khakwar khorognai adom bai adomjek tirini oje tongthok sal ni dino o masaya manangya mangklibo nukmani bagai borokni dagi mumbai yakhaiba borokni suba mumbai tubui phaikya samung nangmung srangchadi TV channel o jagao yaktei o samung namung je o khakubar khaganang mayarok maya ganang kha UTF foundation bai halak rungjak borokni kothar kailei panda yakhaba kothar malai mani je bihik bai bosai engke tini bai prai 13 bosor borokni bosa kai Lazarus Debbarma bini hingga tini ni o kusung salni jorao tini bai tini hai sal bai bini asaimani 11 bosor yakaba 11 bar bini barde palai jago ga abono ruk sawino tini srangchadi TV channel ni yago brok je oroni lai thangnai 14 tarik ni gothana yakaba je pati thangmana Nukhungrogno channel ni madhyame te nugui tini masa ya mana ya nang khanamana kitingai tini brokni dagi mungbaino tini o jagao srangchadi TV channel phai sapajak talsani borok chanani nangnani jotono ব্যবস্থা khai nini mairung maikha thok nini pias risum mosa joto ব্যবস্থা khai rokhajak o je mangkli nugui mankha norok kaisa srangchadi TV channel ni mangklibo je Romjaknai khoroksa taku je bubuso Romjaknai thangmani yagulo belai no bini buma tabu masa ya manangya
rondogo porsanto bini mairum koroi abono seng joto mangkli phungmani bagai chaitomai srangsa tibisirni bukhaktoi haini bagai ang mangkli ti sanai no koinai trik trik tabuk on nok misini mangkli no phungmani bagai o jagao noro nungui man khana khapangni takuktai bukuk song bini sago kamchelei koroi khorogo thop koroi nok kisik ho kisik aboni bisingo bo yogluya hastini naimo thangrok bai tibrasa kami amsayo tongnai ro je satok jagmani salbrum talbrum bisibrum no nugui mano sago kalayo o hastini 184 jon rajani bahan buthei bai halok rungjak dukuro jora thugino पुलिस नि लाथा वाइसाबा फिकुंगो वाइसाबा फिसलांगो वाइसाबा याफुंगो वाइसाबा याकुंगो अबो हाइके बिसेब्रम न सं बुजाबे फाइमानि अ हानि बुसारो nga tabu puilano ang trek on jagao kasanai kini kakani oro bodi bone maro da masakha masaya janga bo saiman lainai tabu gakai puilano ang kakano belaino srangsadi tv channel ni bakhaktoi tai UTF Foundation by Halok Rungjak kini borong gonang masang sar sajolni dagi bungbai tini singoro sakoyu kaka nono noromni o kamiwo je nono tai khoroksa boyaskor burui jenini sak samano mairum maisa kurui hini je jeng report dimani bisingtoi mangpli tisai viral khamni bisingtoi nugui tini borongni kaijagma bo je norong samu nungo hornai tinme prai 13 boshor masang Sajal Debbarma bai masang je Sumita Debbarma tai bini besang kai Lazarus Debbarma bini hingkai dini bai 11 bosor asai mani sal kulai jago o khusing sal ko thal salni dino boromni haino khopsa mai o pungui bohogo tui shanti ke jongtu nokiji go hni je nokiji tongnai ro khono kini tabo bohogo ta tu hni boromni dagi mungai tini sing sangsadi tibisini dukhati ora paisa kya hingkai tabu puila nono hambai tai sibai nung di boromai dama satha masaya ko nini bunglet ma phi polen dot ma ria apa munglet ma apa de mu thel lu borai nini besalet ma ni ma karanet ma kok ma saya tulis ong tinang me awale bohab bro ye do chibalai ye rom ti da thap se bole Bolongni subana hiya romtlang thame police nini besak to besatong ai sa khe ta bo rom ti da dai bai ta kutha bo rom tinala bortoban nang bade to nole samuro khede mat bar kha chale no ade je bai bo be ti ru ji ro ba ro hajira ro u ye be ti ya gu sa to ta nu sasung da mo no khoro ni no ao sa do ni logi sambok de kroi pho kroi thui tha se ba sa la se ba ha to ta bo rom ti da dai ba ha to asa nang tri mai masaya ta ni to no phasang ni sis ko salai ta mone ta to no sajung se ka tal sani ba goi no sam no mom chine kha to war kha ganang maya ganang UTF Foundation by Halok Rungjak sar Sajal Debbarma by bini white je sumit Debbarma je no tal sani sam no ro ha topti ro ha dal ro ha saban ro ha mai ro ha no bor no ba hai kha sang boba hai khak sama ya khana musung khak sa ha khak sang ha ma ya borong no sari jang la ha dia bra ro de belai de tong thong mani kok lai khan bo bai dok mai khara bana to tho ha tong tho ha de ri phe wi khak sa ha ao khanai man khana khapangni takute bukuk chong Debbarni bohok mai kurui garing sakawo kogo tongmani okra rok sabi thangmani ani garing le suksra sra nong ba nang sra popia ba bohok mai krei garing nok garing sakawo nong ba sra wo mutrui thanya abon jatno saibano nugui man khana yang ni ma pli obo hangkai 184 jon ni bahan buthei bai Halok Rungjak tibrasa o hani busaroni haino hai manjui tongni samjari divisional jeng tabuk orani nongkharmani yagulo tai krungsa jagao thangnai aroni je burui okrajuk bobo globo songni no busala romjakmani yagulo bini busai bukure mai masa ya obo hai mangkli sidi ne tongo yakaba sing sak bai thang phaino o jagao o mangkli no collection khlaimani tabu sing bini aro je chamu no
je pathogi rohonai bini samung nomono senga jago tlangai pujognai manti toni samjadi TV channel semtabo tai rung sa jaga thangmani thangai manjubonai Masaya maningya engi tongmani jorawo UTF mothani tangphang kara Sajal Debbarma ni yakti Chubakha mani khaksang baja kha police biram tlangjangna nukhuni borok tei biriman nangi tongmani kothoma jora thugui no kamiwo abo hairo thungbo porai kokthumni bisingti sawi khnarakha kamini lukuro tako Sajal Debbarma ni obutoi luko hamkani samungno nugui srungthai klaio hne salai tongbaikha wansukrung lukuro Mosra Terima kasih.